You were shoving from the hand, behind white. We're going gray. Hey, go, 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 go. Behind. Now, yes. Good sideline. Go, Leo. Give it to him. Go, Leo. Go, go, go. Go, Isaac. Go, Leo. Kick it out. Kick it out. Come on, Leon. Yeah. Go, Isaac. Hey. Use your pace. Run. Now the ball's kicked. Penalty yà bèí la. You get up to the ball, but up until then you can't. Outside the box, bud. Pàngrì mà team svng penalty dí ba. Good try, Aiden. Pàngrì mà team í gvra penalty lún ba. Wa mvgú kèbò. Penalty dó we mvgú kèbò Pàngrì mà team í. Pàngrì nø bek yv̀ng í gø. No. No snack. I'll lock him in my car. You bring me snack? Come here real quick. Come here real quick. So I have to do this because there weren't many defenders left in the direction of the play. It is stopping a promising attack. It's a free kick, it's outside the box. Look, Ollie wants some. Ollie wants some. You gotta stay over here, and then you can't. Pàngrì mà mvdòí gø tiq gúgú ba. Kvt nø Pàngrì dó bì. Do you have allergy medicine on you? It's probably in the back of the van.